ngoba ugqityiwe kugqityiwe wayifuthi wafa wawunikela umoya wakhe ngoba into ayithunyiwe uyigqibile ukho abantu ke abayeke esithubeni asekhona athunyiweyo ayeke esithubeni le nto hayi bazalwane ngoba siyakhonza kodwa ikhona i-destination apho siyakhona sizawufika noba sifikele philo nyamezela kwenza ukutobeni Vigiwe uti. Sikele ngoso kude kunoshinyana bani. Kokresu kusetu ame. Kwele phambuliso. Unyetha. Siya. Kwizi. Lokugqibela. Kodwa uthi Yesu kugqityiwe. uYesu umsebenzi bezowenza uthi ngoku bawo ndiwufezile ngoba bendivumile ndathi ndizawuya emhlabeni. uYesu ubonisa pha inkonzo ibikhona ibikade iyabantu abathile kodwa ngoku uthi uYesu iphelile nto inkonzo ngabantu bonke abantu abamemhlabeni ngizogqibezela loo nto ngamanye amakhama le nto bendizoyenza ndigqibile. uYesu uzothi inkonzo iphelele ngoku abantu bamele bangene bamkhonze uThixo bengabulalekanga ngoba uphethe inkonzo ekukhulekekayo. Ayengekho apho uphulaphule uzibonele nanebotho FM silapho ukhoyo sigqibezela le nkonzo yalo mhla wesi-4 apha kule nyanga ingu-April uThafimpunzi. Manyabe ngikhangela lokasi kakuhle uzayo kodwa ndikhalela uthi phulaphula wazibonele mhlawumbi inkonzo yamazaqhenga yalento sibonele angazi uphuluyive mhlawumbi le nkonzo izele wena le ndikhalela ukuthi ewe noba wawukade ukhonza kodwa wahlala phansi lithuba loba utho nawe uthi nam andikuseka hayi bendenza ngoba wena wokuthi wangathi ndiyathetha noba bendimlindile noba bendimlindile siyakulizwi lokugqibela akulizwi lokugqibela ndakambeni nconde netha kodini netha ungene angazi uba kwenzeka ntoni kweli lizwi lesiphandle kodwa ndikhalela uba ngondimlindileyo unento asayungisayo ndithi kuwe ngoku sekuvalele andiyazi uba xa kuzawuvalwa wena uphi manithethe le nto yingozi umntu omkhonza kwebeziganeko yingozi loo mntu ndikhalela ibuzi bathi phulaphula bekhaya kamntu abandlela iziganeko zingabikho abiseleleithi emzantsi afrika siphethe ngamakomanisi angasiphethe bekomanisi inkawa bephele uzawusekusethini wena ngoba ulinde iziganeko zodwa ndikhalela ithetha lelithi iziganeko noba sesikhona noba singekho masihlala uhlele ebuthikweni hayi manithetha lelithi subonakala kam ngesabhathwa ngekhaya kodwa bakona izikhalo oba nawe intolanizikiwe yazinto mnamezini kaleyo bana unqamele manize kuwe manize kuwe baba wena uba ndakathethe kangaka bengafuthetha ngoba ngoba asiphakame sibawo ngamele
Mongameli oqeqesha lenkonzo umfundisi uVilem iziko labantu lithandileyo ukuthi libe nathi ngale mini umfundisi uGitshana abasasazi management yeziko labantu Zibonele iBishop befundisi umongameli befundisikazi indwendwe ezikhona emveni kwemini nje mandinibulise ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu amen. Selixolo ukungena ninxamile mongameli lisuka kumcimbi okumila kunje dilapha ke ngokuthunywa sisigqeba sabefundisi namabandla akhoyo kule ndawo ukuba ndize ngelilizwi lesixhenxe nelokugqibela apha kulamazwi oxabam sabengene kuwo apha ilizwi kule ncwadi kaLuka 2:3 kalamqolo wama-46 bawo yawunikele ezandleni zakho umoya wami ndizoqina ndiguquka kulamazwi rhamente yakokwethu yokuthandaza lilizwi eli endithi xa ndilijonga kwayinani ilinani lesixhenxe sikhumbula ukuba uThixo waqala wasebenza wadala kodwa wathi ngomhla wesixhenxe waphumla ngoku uzaliseka eloxesha lokuba ulala ubuthongo emveni kwemigudu uyaphunyulwa emveni kwezanzuli zobomi ndimbona uYesu ngoku xa uvala lo mnqamlezo esenza umthandazo ekhumbula umthandazo nanjengomntwana omYuda owayekhule ewufundiswa ngabazali bakhe zithi izibhalo yayiluxanduva lwabafazi bamaHebhere ukuthi abantwana babo xa bazawulala bafunde lo mthandazo. Lo mthandazo ulandwa kwincwadi yendumiso mathathwa nanye uDavide kule ndawo wenza isiseko somthandazo wabantwana bamaYuda athi ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Kodwa uYesu yena apha emnqamlezweni kulo mthandazo unento ayifakelayo into ibingekho uthi bawo ndiyawunikela ezandleni zami umoya wakho uzama ukuqinisekisa ukuthi uqhagamshelwano ebeliphakathi koyise nonyana nalapha ekufeni lusekhona. uYesu ngoku akava intlungu kodwa uvuka ubumnandi ngokuthandwa nguyise uthi bawo ndiyamnikela ngoba uthandile ndithandaza umthandazo wawugithisa wabomi bam ngoba ehlabathini noyisile zonke izinto ubundithume zona ndizigibile ufezo amadinga emeneni webo ngokuthixo uthethile wathi wabalilizwi wasewukalele lo mntwana banawethu thandazo bazalwa amnqamlezweni awuvalwa umthandazo bazalwa onzima lo omnikela ngoba bathu basibini kulo mthandazo ndibona into enzima. Umthandazo wokholo lo umthandazo wokholo lo ayingomthandazo nje umthandazo wekholo lo ngoba ithethwa
lithi imeko zonke, lithi ukuthemba uyawafa nokuphepha ngaye kuba okulungileyo. Injani khona lithi noma imeko zinjani na limthemba uThixo uyasopha phakathi kwenyama noZipho kodwa usamthembile uThixo wena wethu. Ayifuna ukuthi noma imeko yakho ithi nina noma nawe sokunjalo empilweni yakho nami umthandazo uYesu owasiya nawo akuthi ukugibele masenze into enye sinikele abantu wethu sisimele ukuthi ubani anikele ngomphefumulo wakhe ngokuthi ivangeli ndize khona ukuze babe nobomi obugibeleleyo. Uyasopha uyasimema abantu wethu usimeme lokuthi sinikele ngempilo zethu sinikele kuye ngoba wenjenje uThixo ukuthanda kwabehlabathi. Bana wethu kudingeka ukuthi kufikela ixesha uphume kwiswele ume wedwa unikele ngempilo uvume bana wethu uthi umbhalelo wethu ukholwa enhliziyo uvume ngomlomo oyesu ezinikele apha emangezweni. Ndiva amadoda ebhuda esithi ibelilungisa bana wethu ithi ngoba uhambayo ufikelele kwixesha loba ukunikele ngempilo yakho. Bana wethu lithi sisimemo esi sisimemo sokuthi nathi singekabhubhi ubani nobani anikele ngempilo yakhe ibe lidini impilo yakhe elikhonekileyo neliphilileyo kuThixo. Zonimema bana wethu lasifala umnqamlezo uba ukacingi kodwa namhlanje lithuba loba uzinikele amabhatha amasela amanqila wonke bayabizwa nguye uthi nikelani ngempilo zenu. Bana wethu ububani ubuKristu sisidalwe sitsha phumani impilo zakudala ninikele ngempilo zenu. Bana wethu Yesu uyasitenga apha unomthandazo uthi ekugqibeleni uthi nikelani. Xa ninikele bana wethu nizabubona ubuhle bukaThixo. Xa unikele ngempilo yakho uzawugcinwa esandla somusa ngoba abantu abanikeleyo bayagcinwa nguThixo. uThixo uyabalondoloza noma bahamba emalamatyeni uThixo uba nabo ngoba banikele. Bana bathi thina nomthandazo masingawenzi kuba siza kufa wenze ngokuphilayo uthathe isigqibo unikele ngempilo yakho. Nikele ngempilo yakho kuKristu ngoba yena nto uKristu owayishiya emnqamlezweni xa uvala ukuthi thina badlubomi sinikele ngempilo zethu. Zonimema mahali zonimema rhamente ekhoyo zonimema mawisile zonimema nonke ukuthi nikelani ngempilo zenu. Xa ndigqibelisa ilizwi lenzaliseko uzalisekisa izibhalo apho bana wethu uzalisekiswa izibhalo bekuthangela imini nawe mfazi yazi into yokuba nawe kumphefumlo isenza utyutsha inkani bathi ababhali xa uyasethetha la mazwi umali uncumile ngoba ucinga into uYesu ebeyithethile wathi itempile le senzayichitha itempile le ndibuye ndiyakhe ngeentsuku ezintathu. Kuchitha itempile bana kwethu endala itempile yababingeleli kumisa itempile kaThixo itempile esegazini likaYesu ukazika ukhuselo uvulela abantu besondezwa uThixo bana kwethu kweli lizwi uzalisekisa izibhalo sokuthi ekugqibeleni uYesu namandla. Izweni bazalwana lenzalisekisa sazalisekisa izinto wancuma uMaria bana wethu ngoba yazi ukuthi xa ukazi ukukhusela uzawakhiwa itempile entsha. Abana itempile yakudala ndithi ndiyijonga ngazohlala phansi yayinendawo ezintathu yayinendawo yabantu bonke but ithulane
abazi-Gentiles. Itempile yakudala yayinendawo yokuhlala ababingelela abakhulu nabefundisi. Igumbi lesithathu apha yayiligumbi ayisithi umbingelelo omkhulu angene ezokwenza isikhulumiso ezokuxolela abantu izono kuThixo. Kodwa Golgotha yabhangiswa ayiphindle uYesu waseNazaretha ukuthi sinikele ngoKristu, sinikele ngempilo zethu. Hamba nawe uthatha isigqibo unikele. Hamba nawe uyokwenza lo mthandazo uthi bawo yawunikele ezandleni zakho umphefumulo. Umsebenzi bezowenza uthi ngoku bawundufezi ngoba bendivumile ndathi ndizawuya emhlabeni. uYesu ubonisa pha inkonzo ibibona ilikethe abantu abathile, kodwa ngokuthi uYesu iphelile lonto. Inkonzo yabantu bonke abantu abanemhlabeni izogqibezela loo nto. Ngamanye amaxhoba le nto bendizoyenza ndigqibile. uYesu uzothi inkonzo iphelele ngoku. Abantu bamele bangene bamkhonze uThixo bengabulalekanga ngoba uphethe inkonzo ekukhuleka kanye. Atende kwam phulaphula uzibonele nale bonke bafana silapho khona sigqibezela le nkonzo yalo mhla wesibane sine.